Itala king banalamisa, ring kapasalamatan da ring makatuki, Richard and Chona Yumul, Ninfa Agapi Toong, at ding sablang magaral king Sapang Bato Elementary Schools and teachers, for at para karing maldang kaladwa, Jose Roman Sr., Jose Roman Jr., Antonio Iluminada, Juanita Alejandra, Lambert Carlson Clarence Ariem, Lamberto Clarita Agnes, R.D. Ocampo, Mirna Carion, Milagros Magno Conde, at ding sablang kaladwo King Purgatorio. Talakad na kayo po. Bale na pari, bale Hari, bansang iniwi, taong pili, mepili, kayang kewani, busal na niyatu, bang kaya mo niye, gana papatutu. Kilag yun ingigpampoy nga nakampoy banalay Espiritu, Amen. Inginu manatiliya kay kayo. At kaya ko, ang timurin. Tipon-tipon tamo po, pangitamo, pagselebran tayo ng Eucharistia, kambeda po rin kikatamong kayanakan, kikatamo pong Sapang Bato Elementary School, betaya naman kikatamong misa, yung kaladwa ng Grasita. Kiningal dong ay tamo po, pagselebran tayo yung kapiesta ng San Blas, metong ya pong obispo at pong metong yang martir. Si Shantala rin atang kasalanan, manyatang kapatawaran king Ginu. Batang maging karapat dapat magmasusi kaniting banal ay Eucharistia. Ginu, ikang memili kang San Blas, pang maging kay kang obispo at martir, Gino, pakalulu. Kinuy kang minye upaya kang San Blas, bang pakayap karingating kapanandaman, king batal Kristo pakalulu. Kristo, pakalulu. Kinuy kang minyesi ka ng kang San Blas, bang dina ng tagumpi, king pangamartir, kino pakalulu. Gino, pakalulu. Diyos sa mayupayang tutu, pakalulwa na katamo, king pakapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sana, king bi alanganga. Amen. Manalangin tamo. Huwag paming mayupaya, pagkarandaman mo sana, ring panalangin ng sambla sa kikang martir, ipagkalumog kay kaming tulanin kay kang pangayatsu. King ingbe kay tiking yato, aso pamukay sanang magkamit, king ligayang alang kapupusan, itiyaduan mi, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Amen. Lukluk tamo po. Pamamasang iba't king kadwa ng librong Samuel. King Ena tinaptinapan Absalom, akatagmunala ring sundalos ng David. Makasakeya king kabayo'y Absalom, at daralan niya lalam na ning malabong adutong a ensina. At misabit niya ing buntok na king metong karing sanga. Mibitin nga'y Absalom at milay iya ing kabayo. Ikit nening metong karing tawa ng David at sinabi ne kang Joab. Ngana, ikit kepoy Absalom, ang makabitin king dutong a ensina. Kinang wayang at lungtandos i Joab at siksak nala king puso ng Absalom. Makalukluk ya kanita i David, pilatan daring pasbol, dalan kinwal, at ning pasbol, dalan palub king syudad. Minukyat ya ing gwardya king bantayan, at karin ikit ne ing metong nga lalaking mamulaying palapit king syudad.
Pepabaluan ning ari tungkol king ikit na. Nga ning ari, nung magdili-diliya ing taong ikit mo, pihong magdalayang balita. Nga ning ari kaya, keta nakapalumele at migleleya at menahimik. Di natang neman kanita ing alipan, ako sita at nga nang sinabi, makamalaari, magdala ko pong maya babalita para kaya kayo. Linigtas na kayo ning Ginoo, king upaya daring sablang mag-alsang laban kaya kayo. Dapat nga na ning ari kaya, kumustayin kayo nakan na Absalom? Pekibat ning alipan ako sita, makamalaari, sana po ing milyari ketang kayo nakan na ita, yan naman ing malyari karing sablang kasalangyo, at migalsa laban kaya kayo. At binayang melong kuting ari, Menikyo at minta king silida at syubabo ning pasbul, dala ning syudad, at karinya menangis. Nga nang sinabi kabang papanikya, O inganak kong Absalom, inganak kong Absalom, sana aking mete at aliwa ika, O Absalom, inganak ko. Nga na ning balitang miras kang Hoab, may nangis siyang aring David at migpaldas uling mete ay Absalom. Uli na nita, ing tagumpe king aldong ita, meging tagumpe nening pamagmalun. Uling abalitan daring tao, king tunay ng kelong kutning ari, ing pangmate ng Absalom ay anak na. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Ing pakibata mo po, king kaligaligan ko, sopan mo ko, o Ginoo. King kaligaligan ko, saupan mo ko, O Ginoo. Pakiramdaman mo ko, o Ginoo, at pakibatan mo ko. Uling atyo ko king kakakaluluan, ampong kalipitan. Iningbiya ko kaya ka sanang ingatan. Uling kaya ka, tapat na ako man. Ligtas mo ko, uling kaya ka susuyo, at kaya ka manalig ko. King kaligaligan ko, saupan mo ko, O Ginoo. Ika ingka akong Diyos, inya malunos kakanako. Patitingapon ika ing ausan ko. Pamatulan me, Ginoo, ing talasuyo mo. Uling kakong dalong, kaya ka ipayabot. King kaligaligan ko, saupan mo ko, O Ginoo. Pablasang malam ka at mapamatawad, o Ginoo. Karing sablang mamaus, kaya ka mitmukang lugod. Ginoo, dalangin ko, kaya ka sanang pakiramdaman. Ingka kong dalong, kaya ka sanang tingiran. King kaligaligan ko, saupan mo ko, O Ginoo. Talakad tamo po, baan parangalan, ing mayap abalita. Alleluia, alleluia. Sabik kong manaya king Ginoo, uling panaligan ko, itang penga ko na. Alleluia. Alleluia, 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 alleluia.
Ginoo manatili kay kayo. At kaya ka, antimore, Pamasa king maya pabalita, agpong kang San Marcos. ligaya kaya ka, o Ginoo. King panahon na ita, pasibayang dinalaki ti Jesus, king kangatba. At siya pa king pangpang, ring dagat-dagatan, pilulupungan dane, ring dakalatao. Dinatanging metong ataong mayaw Sairo, metong iya kareng talapanibala, ning sinagoga. Panakit na kang Jesus, siniklaud siya king harapana at nga nang may kisabing mayap. Maging galuya po yung anak kong dalagita, nung malyari to kipo kanako, at itong pakyula kaya ringgamachu, bang kumayap, ya at iya mate. Tinukina man ni Jesus at tikyandereng tutong dakalataw, misasaksakan la, lelele kaya. Ating meto nga babae ka rin alabi ng adwang banwang kayagasan, daya at tutuyang magkakasakit. Dakal na la rin doktor ding linawe kaya at miminay kayang pibansyan, king pamipaulo. Tapot ere apakayap ti takman. Nune lalo yamong misubi sakit. Abalita na ing sabihan da ring tao tungkol kay Jesus, inya may kisaksakan niya karing taong milulupong kang Jesus ang king ikwaning milapit king kagulutana. Tigkil na imalan, uli nga nang sinabi king lubna, at agkilkya mo naman imalan, kumayap na ako. Kanita mo rin, biglang tinuknang ingagos king daya ng mayagas at dimdam ng kinayapya. Inyang dimdam ng Jesus, ing ating upayang linwal kaya, belikda na laring tao at nga ng kinutang. Nino yung tinagkil king imalan ko, kanang may kibat. Din kayang alagad, akakit mong dakal lang taong sasaksak ke ka, tsaka mukutang. Nung nino yung tinagkil ke ka, kingimalan mo, dapat sindo ng biglalawi Jesus, penintunane, itang tinagkilkeya, pablasang balo ning babae, ing mepalyari kaya, gagalgalyang linapit kang Jesus, siniklaud siya king harapana, at piktapat na ing mabilog akatutuan. Sinabi ng Jesus kaya, anak, pepakayap na ka, ning kasalpantayanan mo kanako. Muli na kangeni, at ipanatag mo na ing loob mo, uling mayap na kang lubos. Kasalukuyan na pang magsalitang Jesus niyang ating mapila na dinatang iba't king bale ng Jairo, mete niya po yung anak yung ngara, ba't pangabalanan niya pa yung maestro. E na pinsingan ni Jesus yung karelang sinabi nun yung anak ang Jairo, e kami gagana ka, magtiwala ka mo. Alayang aliwang tiki nun mo'y Pedro at ding kapatad ng Santiago at Juan, inyang miras na laking bale ng Jairo, ikit ng Jesus na magugulo na ring tao. Timdam na la, ring tatangis at managulele. Kalub na king bale, gana karela, ba't magugulo kayo at tatangis, iya pamiting anak matutudya mo. Tapotila kilyande, pepalwala na la ring sabla, subali mo king tata, inginda ning anak. Ang poring at lungalagad at linubla king kabilyaning anak. Telanane gamat ing anak at ngana, talitakum, nga nawari inang sabing ko kaya kami bangon ka. Kanita mo rin mi bangon niya ing anak at sakaya linakad. At ineng labing adwang banwatwa, may nga pamulalalangan, ding sabla. May git ng pinabilin Jesus Karela, irapan niya biyaniti kenuman, at tinutos ng dinanding pamanganing anak. Ing maya pabalita ning kaya katang kaligtasan. Kapurian kaya Kaya ka, ka, o O Kristo. Kristo. Luklok tamo po. Maya payabak po kaya kayungan. Payabak po amo. At ngayon po pagselebran tayo, ing kapiesta ng San Blas. Metong yang obispo at metong yang martir. At kaya betala po rin kaya nakananing Sapang Bato Elementary School para kiniting misang IT. Kita ka nung Pilipino at inta ka nung ausandang touch theology. Namburi ng sabihan itang touch theology. Potang mga dita mo, tala mo po sa sabihan kingapong Ginoo, retang kaya katang panalangin. Nune, king potang manalangin tamo, tatalnan tala reng imahin.
Papulisan tala ring imahin, o kaya ring aliwaki kistala ring imahin ng Kristo, ng Birhen Maria, o yung Santo. Ako po, deboto na akong apo, ding deboto ng apo keti. Kining king apos rain tamo. Kayo anak, balo yung apos rain. Reng tao pipilala po ka rin. Magmisa ko balang Friday ka rin. At wala mo yala kompleto, pota pong ela lumapit king imahi ng hapo, mapisla. At mga dila, ketang imahin ay ta. Imahin niya mo, pero akakin mo yung kasalpantayan ng daring tao na lalapit la kining imahin ay ti, uling ela lalapit king imahin nun lalapit la king Diyos. At sasabyanda, itang karelang panalangin. Sasabyanda, nung nano ing aklisda king pusura. Nyaya pinitaying awsan tamong touch theology, na minsan de nga liwang sekta pagtistida katamo. Bakit sasamba kayo king dutong ngaran Bakit sasamba kayo king bato? Era balo na iti metong yang huri ning kasalpantayanan na yung Diyos ay malapit kay malawot kay katamo, no na Diyos siyang malapit kay katamo. Na Diyos siyang alapitan, Diyos siyang atatalan. Kaya nung dindamtala rin kay katang ebanghelyo ngeni, ating atuang kwento tungkol king touch theology. Bakit ing mimunang kwento, metong yang babaeng masakit, kakayagasan daya. Siguro ngening time ta ngeni, atin yang sakit king matris. Kaya po, masakit ya for 12 years. Kalwa na ng masakit At dakal ni Dr. Pintalan, megi sana ing kayang pibandyan, megi sana laring kayang pera. Bang mauluya mo, pero eya kinayap di takman. Pero, kanya nga balita ning Gino, iya, migpakasakali ya. Agyang nakalatao, pigugumguman din Gino, misasaksakan lalele na. At nang sinabi ning babae, agyang atalan kya mo nga na ingkeyang laylayan ng imalan kumayap na ako. Ako po imagine ang king katang ebanghelyo, masakit ka for 12 years. Kakayagasang kang daya. Kaya para gumangalambot ng tao Kaya mong sikanan, linapit siya king Ginoo, agyang talnan kayang laylayan ng imala na kumayap ko. Diyos ko, karagula kasalpantayanan kay ba neng tigkil ing imala ng Ginoo, nang milyari kaya, kinayap ya. At penandamanay ng Ginoo iti. Bakit? Kasi, patsei ka daraya ka, dapat talan maski kanino man. Bawal ita. Kasi yung taong telanan mo, maging marinat siya namang kalupa mo. Pero, kaya po yung Ginoo, anyang dimdam ng ating tinagkil kaya, miglalawi asiping na ning tinagkil ka na ako. Areng kayang apostol, karakalataong sasaksak kaya ka, putang mo nung ninong tinagkil kaya ka. At ining babae linapit siya king Ginoo, at nepo king katakot. Uling itang batas sa ita, na dapat talan meto nga tao, uling maging marina iya. Kimuha na ning Ginoo. Aline, ing sinabi na nga na, anak ko nga na, kinayap ka, uling king kang kasalpantayanan. Kaya po, ining Ginong IT, na tela na, uli na ning kayang malala makasalpantayanan kinayap ya. Ing kaduang kwento, ing anak ng Jairo. Anang Jairo, ginawa na tagkilam niya aming anak ko nga na kumayap ya, nga na yamate. At ing ginupintalane. Pero di saning mabie. Di saning mabie. Haline, di sana ning mete. Ikaw anak may nain akong mete. Ining anak pila niya kasing banwa. 12 years old.
12, 12 years siyang masakiting babae, 12 years old siya ning anak. O tatayan mo na naman ng wedding in 12. Ating makanyang David. Na, tompiang 12 nga rin eh. O, kaya po, ne? And then it is admit, mabye. Kaya yung miras kimbali ng Jairo, nindis na reng managulele ang pong manangis, at sinabi na king Ginoo, ngara, mete na po yung anak. Pero yung ginuna nung sinabi na, aliya nga na matutudya mo nga na. At nang kewara, may lila. Ay, bala mo muri lan eh. O, kikyak la. Kay badang kinyak, may lila. Bakit may lila? Kasi ing meto nga mete, may dapat talnan. Kasi making marinat ka naman. Pero yung Ginoo, nang gewa na, touch theology. Tigkil ne ing anak, tela ne gamat, at sinabi na, talitakum, nga na, o, talakad ka nga na. At tinalakad siya anak. At kay bat, bang kanita ipaki na, kareng tao na tutuyang mabie ing anak ng sinabi na, di na niya yung pamangan nga. Puri sabihan, ing mete mamangan. Ing mabie, yamo ing mamangan. Yan ang kay potang magmisa kong mete. Nang kay ting pamangan kimbabo ning kabahong eh. Sabi ko ni pong mangan kanini ako. Just ko, nanero ko hapangan ning meteng pamangan na yapag mo. Kaya po sinabi na di na niyang pamangan nga na. Bakit? Bangpaki na kareng tao na iya mete no ne mabiyaya waling mamangan niya. Ne? Kaya nung lalawin tamo po, kasanting nanining touch theology ay te, na nang kaya pagtistida katamo, apisan meng santo, apisan meng imahin, ng Kristo yung Birhen Maria, uling eka mamapis kaya, no ne, panandaman mo yung kasalpantayanan mo, na yung Diyos ay malawot kay katamo, no ne Diyos siyang malapit kay katamo. Kaya nga nga itita mo po pagselebran tayo yung kapiesta ng San Blas. At isang Blas, metong yung bispo ang pong metong yung martir. At nano po yung kayang gewa, minsan natin pong anak medwi. Kay ba't kanita, umeyang mate, ing anak. At nanong gewa ng San Blas, touch theology, tela na yung anak. Especially king kayang batal. At siya po kinayap ya. Kaya po ngini nga doon iti panalangin tala ng mandetang tao ng ating sakit king batal. Na sana kapamilatan ng San Blas, ila kumayap la. Kaya hindi pong touch theology. Iti napapakit na yung Diyos ay Diyos siyang malapit kay katamo. Kaya Diyos ang malawot kay katamo. Diyos siyang alapitan, Diyos siyang atatalan, uling kay katamong touch theology. Talakad kayo po, kalagurong kapatad, mga tipon takiti, ibang biyayan ing pasibayo, misteryo ning kakatang kaligtasan, manalangin tang lobos ing mayupaying Diyos, king itugtog na ing laganap king yato ing kayang grasya at biye, at ingatang manalangin, ipakit mo ing kayang pakalulo, Ginoo, at dinan mo king biye. Itangan po. Ipakit mo kaya kami, kaya kang pakalulo o Ginoo, at dinan mo keng biye. Para kay katamong makatipon ngeni, keti, para karing sablang mitagulaling, king biera, king Diyos, pat kapamilatanan ng kayang grasya, manatili lang tapat karing karelang pangako, ipanalangin taking Ginoo. Ipakit mo ing kaya kang pakalulo o Ginoo, at dinan mo keng biye. Para king kapayapan, pila tandaring bansa, ban mawala ing sablang kaligaligan, at ding sablang tao, mabiyasa lang sumuyong tumawa king Diyos, at king metong at metong, ipanalangin taking Ginoo.
Ipakit mo, ing kekang pakalulu o Ginoo, at dinan mo keng biye. Para ka ring mga tuwang magdusa king kalungkutan, at karing sablang uring kapansanan. Apa kita sana ing kekatang lugod, kapamilya tanan ing pamaglingap ta karela, ipanalangin ta king Ginoo. Ipakit mo, ing kekang pakalulu o Ginoo, at dinan mo keng biye. Para kekatang sablang makatipon ni keti. Mabiyasa ta sanang matampang gumamit karing bage-bage ning kasalukuyan abye. Ban atay do katamong payinturo king alanganggang ligaya. Ipanalangin ta king Ginoo. Ipakit mo, ing kekang pakalulu o Ginoo, at dinan mo keng biye. Kaming biye. Abetala king panalangin tamo, Richard na yumul ning pagkapitoong king kaladwa ng Gracita, Jose Roman Sr. Jr., Antonio Luminada, Juanita Haliandra Lambert, Carlson Lamberto, R.D. Mirna, Ampoy Milagros, panalangin tala king Ginoo. Ipakit mo, ing kekang pakalulu o Ginoo, at dinan mo keng biye. Ngani aduan tamo yung kakatamong sariling kapag na o Ginoo dimdam mo rin panagpupuring kay kang balaya na manyawad kingi ka mismo tiro mong aduanda agadasanang tanggapan ng pakibat magmula ti maglapo mong grasya iti aduan mi kapaminata ng Kristong Ginoo mi. Amen. Amen. Luklok tamo po. Diyos, may dasagulaman tayo pa rin may gawain tinapin ng Diyos. Purihin Diyos kapilanman. Talakad kayo po, manalangin kayo kapatid, ng kakatamong daon, matanggap ya, para panin Diyos, sikpang lubos, mayupaya. Tanggapan sana ning Ginoo, iting daon karinggamat mo, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kakatamong ikasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. O ikpaming miglalang, tanggapan mo sana retingayin, ng kirang balayan, kaniting kapiesta ng San Blas, italarake sana, kingain ning saop mo, ating kaming pagdolapan, itiaduan mi kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Ing ginuman tabi ake kayo, At kaya ka, antimore, itasyulareng puso yu, makatasno king Ginoo. pasalamatan tayong Diyos sa ginuta mo, Iti karapat dapat at tuneping matuloy. karapat dapat at matulid ding pasalamatan dakang paratit numan ka rin, o ikpa Diyos sa langang at lubos mayupaya.
King banal mong martir San Blas, tikyanay ng alimbawa ng Kristo, at dinaw na kayang biye para king kaligayan ng kayang lagyo. Ing kayang kamatayan papasyag na, ing kayang sabla, adang upaya, asaslag king kainan minganting tao, pipilinan o ring may na, at pasing nangan mula, king pamipatutura keka, kapamilata ng Kristong ginumi, ulinita, kambering sa blangkoro ring angeles karing king banwa, alang tok ng at ngaming pupuri. Banal, banal, banal yaing Ginoo, Diyos amayupaya, bitmuyin banwa, ingyato, hingkayang ligaya. Hosana, king kakatas-katasan, mapalad king daratang king lagyuning Ginoo. Hosana, king kakatas-katasan. Siklod ka mo po. Tunay kaping banal o ikpay king panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, papagbanalan mo lareting ngayon, king ampuning espiritu mo, bang para kay kami, malyari lang katawan at daya ng ginuming Yesu Kristo. O anak, patahimikan tala pong bagyaring anak. O anak, tahimik kong bagya. Ito ko rin puntok yung anak, ito ko la. Mga di kayo. Bayami daon kusang loob king pamaylas at kamatayan king waning tinapi. Pasalamat siya keka, piraso binyene ka rin kayang disipulos at ngana. Pananyiti kayong anat ka na nye, iting ka na akong katawan, amidaon para kay kayo. Makanyan mo naman kay bating apunan, kingwaning kalis at pasibayang pasalamat keka. Binyening kalis ka rin kayang disipulos at ngana. Pananyiti kayong anat minum ko kaniti, ting kalis yung kanakundaya, tindaya ning bayo talang hanggang tipan. Ami bubu para kay kayan po karesablang tao. Bangketa mi patawaran na rin kasalanan, daptan nyo'y tibi lang kapigaga nakakanako. Misteryo ning kasalpantayanan, talakat kaya po. I Kristo meteya, I Kristo sinubliang mebye, I Kristo datang niyang pasibayo king kawakasan ng panahon. Niyang iniganakan may ikpaing kamatayan at pamanyubli ng mebye ng anak mo, daramiya kaya ka, iting tinapi ning biyang po'ing kalis ng kaligtasan, laiming pasalamatan kaya ka, ipapalirian mo kaming matampang talakadarapan mo bang sumuyo kaya ka. Papagkumbabami mo namang pagamwa mo, ni kaming sanang misulo-sulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Kanakan meo ikpay sa iglesia makalagan at king meto yato bang bigan na peking lugod. Kambenang Leo, kaya kaming Papa, i Florentino, kaya kaming Obispo, kaya sablang pari ang pong diakono. Kanakan mula naman ni kapatad ming pepainahon at maninay subling mi, ang pore sablang miyango na biye, tanggapan mo sa aking maligay mong harapan, pakaluluan mo kamingan, kaon mo kamingan, karapat dapat magkamit king bielang hangga, bang kayabe ng Maria Birhening Doninchos, kambenang San Jose king esposo, kambering sablang apostol, ang pore sablang banal, at inupad king malmong kaburian, king kakabaning panahon, porian dakat paligayan, kapamilata ng Kristong kihang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, ikpang mahipayang tutu. Kagumning banal Espiritu, papurian dakat parangalan, manggamang kingalanganga. Amen. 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 Kini manalangin tangmit mong kapanaligan at lugod kingig pa, kareng amanong, tiro na kaya katamo ng Ginoo. Itangan anak, mga di kayo, ikpami. Ikpami at syukabanwo, At syukabanwa. isamban niyang lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, Datang kaya kami, ipamintuan ing lub mo, ikayarian kaya mo, tisulip antibanwa, ipamintuan niya ing ilong mo, kakanan mi, kitisulip, king aldoldo, antibanwa. ibiye mo kaya kami, king Ikakanan aldongeni, mi, king Aldoldo, biyem kaya kaming aldongeni. ampo ni patawad mo kaya kami, ding salami kaya ka, antimo, ipamatawad mi, karing mi kasala kaya kami, mangay mo kay Pai Saul, king tuksu, nunay ikabos mo kami, king sablang marok. Amen. Mga mo kaya Pai Saul, king tuksu, kapos mo kami, king sablang marok.
Malugod mang ipagkaluming kapayapan king panahon mi, bangking kasawapaning kaya kang pakalulu, parati kang mikapos sing kasalanan, at miligtas sa blang kaligaligan, kabang maninaya kami kambening maligayang kapanaligan, kimpanyatang ng Yesu Kristo, kaya kaming talapangabos. Uling kaya kayong kayarian, ating kayupayan, ating ligaya, manggamang king alananga. O ginumi Yesu Kristo, sinabi ka rin kayong apostoling kapayapan lalakwan ko kaya kayo, yung kapayapan ko mabiyag kaya kayo, emo sa balikdan din kaya kaming kasalanan, no nilawan ming kasalpantayanan kaya kang Santa Iglesia, pamayapan may pong bilugan, nagpangking kaburian mo, ikang mabibiyat magari, manggamang king alanganga. Amen. Payapaning Ginoo parati asanang manatili kay kayungan. At kaya ka, antimo rin. Pakita mo po ngining mika kami itong taking kapayapan. Kapayapan po kay kayungan, kapayapan. Kordero ng Diyos, amilalako kasalanan ng yatu, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, amilalako kasalanan ng yatu, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, amilalako kasalanan ng yatu, ibigay mo kaya kami kapayapan. Siklod tamo po. Anak, tahimik kayo. O, duko kayo anak, duko kayo, tsaka kang mga dine. O, duko kayo. Niyo'y ginutang Yesu Kristo, niyo'y kordero ng Diyos, siyang bilakoking kasalanan ng yato, mapalat ang mayaw sing apuna ng kordero. Gino, ako matampang tanggap kaya ka, dapot iyag kasmiyang amano mo, kumayap na ako. Ang daya ng Kristo, dala nakatangan sa naking bielanganga. Amen. Amen. Data po nga pa mag-first communion, nila po mag-communion ne po. Gani nga anak, ako mag-communion anak, nung ako pang mag-first communion.
Talakad tamo po. Manalangin tamo. Hoy paming malugod ipagkalumiki kaming ing banal, akatawan at daya, ing kanak, ing kaligtasan, akikeng pagmasusyan, yasanay maging kapanayan, ming alang kapupusan, itiyaduan mi kapamilatan ng Kristong ginumi, Amen. ing ginuma natili ake kayo. At kaya ka, antimo rin. Bendisyonan na kayo ng Diyos, mayipayang tutuing ikpa, ampoing anak, ampoing banal Espiritu. Amen. Ing misa midaone, metana king kapayapa na lugod kang Kristo. Salamat, King Salamat, Diyos. King Diyos. Kempong Webis, may alas 7 pa mo rin. Ito pong second batch na rin anak, Simbala, 7 a.m. ing misa tamo po King Thursday. Nepo, Thursday, 7 a.m. Apong Erneng. O dakalakan taring mag-communion na yan, mag-assign kang MDC na. Sige. Inginu, manatili kay kayo. At kaya ka, antimo rin. Bendisyonan ng Diyos, may paing tutuing igpa, ampoing anak, ampoing banal Espiritu. Amen. Bisa midaone, metanaking kapayapa na lugod kang Kristo. Salamat, King Diyos. Salamat po karini pong teachers, sampung pengari na tuketi para karen karela pong anak ang pong estudyante. Thank you very much po. Maya payabak po.